tanaman. Boy matu tujuh di gereja sarak masuk kita saluna. Dihita na berbuah nak kasibuan non nabi. Mungkin ada berupa tanaman, manang proposal, manang nastangnya konon. Asarap pita uduran nongan pas hatot tu langgatan ni huriai. Jadi sa udur mai ta siap pudi. Olah sadar dah. Holan sadar makuling. Bagaimana di depan? Ya boleh. Ya silakan dari belakang Inang. Yang membawa berkas-berkas yang mau didoakan, manang naistangnya konon, bisa bersama-sama dari belakang. Serapak dohot perhalado, marudur mata di pudian non, asarak mamiakok kita di langgatan ni garijatay, yang bawa amplop, catatan-catatan doa, atau mungkin program kerja si tangyak konota di bona tahun manang mana burboni di Partekianon asara uturita. Boleh ke belakang Amanginang, di belakang Sintua, kita bersama-sama masuk ke ruang gereja. Bagaimana di belakang? Saya dinai yang mau ada amplopnya mau didoakan boleh bersama-sama dari belakang. Bersama-sama dengan parhalado doa atau amplop yang mau didoakan, nanti amplopnya diantarkan bersama ke langgatan Nihuriata. Bagaimana? Sudah siap parhalado? Sudah? Oke baik. Amang ada di hamu atong asa masuk mah panggulan ni huriata dohot sude ruas ni huriata nanaeng mana burboni ditanyang pertanyaan atta borginon asarap jongjong mahita. Dison hubuak kami boni siswanon ale Tuhan nami mangido kami di pangaramotyomu asa menjadi akai. Amin.
Udul Mahita Salam. Pertangyangan bona tahun, dohot pertangyangan mana berbunyi, HKBP Kernolong Jumat 14 Februari 2025. Tapaho marohata, marede mahita sian bukwede, nomor 10, ayat sada dohot 2, di ayat 2 ring mahita. Mari hite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia. Lehon matu Jehovah hamulion ni goarna, marsoba mahamu tu Jehovah mamakke pahean na maradoan, haleluya martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami di bagasan Yesus Kristus, mauliate puji-pujian hupasatami tuadopanmu nebediai. Yalani sude pangaromotiommu, dohot pargogoyommu dihami. Gabe boy tolhas hami tu tahun 2025 on. Naing pukon nami mamuse aka ulaon kategorial, kelompok pertangyangan, dohot aka sermon nang pembangunan di Huriamon. Obar tu jojo ni tahun transformasi di HKBP. Parbadiai mahami marhite todimi, asa hibul rohan nami marsaur dohoto di pertangyangan bona tahun namion. Amin. Tajama kata ni debata, sogot manogot nai, taburhon bonim jala unang patay tanganmu nang bodari nai. Aidang dibotoho manang dia sian na duai majadi, manang tungrap duaca majadi. Dungi di dokma omma pangalahon ni harajaun ni debata, songo pabahen ni halak nama nabur boni tu haumana. Namodom doi bana bornginna, jala dungo ya Arianna. Namar tu burdo anggoboni laos marbutano so pamotoan ni parhauma. Ai sian gogona sadiri di patubutanoi jumur hauma. Dungi biuma,
dongi eme na porngis di bagasan biunai. Patinggil hamu pinggol munang, jala tangi hok kamu suaraki. Pelek kamu pinggol munang, jala tangi hok kamu hatakon. Imas sahat na martua dona tumangion hata ni debata, jala nao peopsa. Amin. Tema tahun transformasi HKBP 2024 hingga 2028. Orientasi pelayanan HKBP tahun 2025 adalah tahun transformasi dengan tema berubahlah oleh pembaruan budimu. Roma 12 ayat 2b, serta subtema membarui janji, karakter, kultur, dan kemampuan pelayan dan warga jemaat serta institusi HKBP sesuai dengan firman Allah di bawah bimbingan Roh Kudus dan mewujudkan HKBP menjadi berkat bagi dunia. Logo tahun transformasi HKBP. Infinity loop. Simbol infinity loop, putaran berulang tak berhingga, mewakili nilai dan keinginan Ecclesia Reformata Semper Reformanda secara terus-menerus yang menjadi komitmen transformasi HKBP. Simbol kupu-kupu, metamorfosis kupu-kupu adalah perumpamaan yang tepat untuk mewakili Ecclesia Reformata Semper Reformanda, dan simbol kupu-kupu ini mempertegas filosofi infinity loop yang sebelumnya telah dijelaskan. 4 elemen, 4 lingkaran yang menjadi elemen dasar pembentuk logo mewakili 4 elemen perubahan dalam semangat transformasi HKBP, yaitu elemen pertama karakter, elemen kedua janji, elemen ketiga kultur, elemen keempat kemampuan.
simbol salib. Simbol salib yang menjadi senter pada logo ini mewakili komitmen setia dan tidak menyimpang sebagai pengunci utama bahwa transformasi yang dilakukan tidak akan menyimpang dari ajaran Kristus dalam setiap pelayanan dan aktivitas HKBP. 3 tugas HKBP. 3 garis yang menopang logo ini untuk berdiri mewakili 3 tugas HKBP sebagai gereja, yaitu koinonia, marturia, diakonia, bersekutu, bersaksi, dan melayani. Simbol warna ungu. Warna ungu sangat identik dengan tema transformasi HKBP. Di tahun transformasi ini, warna ungu mewakili simbol pertobatan, perubahan, transformasi, kehormatan, dan kemuliaan. Simbol warna biru. Warna biru digunakan sebagai warna identitas HKBP yang diambil dari logo HKBP itu sendiri dan menjadi simbol dalam HKBP. Demikianlah makna-makna dari simbol transformasi HKBP. Kita bernyanyi dari buku ND nomor 229 ayat pertama dan kedua. KBGMA Sabulus ulaan manang program ni Uriata HKBP Kernolong di tahun 2025 na ijinahon ni amang sekretaris ni. Marnida Sabulus ulaon program ni HKBP Kernolong tahun 2025. Program kerja tahun 2025 untuk menetapkan kegiatan atau program kerja HKBP Kernolong di tahun 2025, tentunya HKBP dengan program transformasi mencakup 6 bidang.
membaharui janji karakter, kultur, dan kemampuan pelayanan dan warga jemaat serta institusi HKBP. Kedua, evaluasi dan penguatan sistem sentralisasi keuangan HKBP. Ketiga, penguatan sistem dan kinerja penguatan sumber daya pelayan HKBP. Keempat, penguatan organ-organ, birokrasi dan tata kelola HKBP. Kelima, mengoptimalkan pengolahan aset-aset HKBP. Keenam, transformasi digital HKBP. Sehubungan dengan itu, Gereja HKBP Kronolong mendukung tahun transformasi HKBP dengan membuat program prioritas seperti yang sudah diputuskan dalam rapat Huria pada hari Minggu tanggal 2 Februari 2025. Yang pertama, pembangunan dan pelaksanaan renovasi gereja segera dilaksanakan, oleh karenanya dilakukan efisiensi program dan penganggaran keuangan gereja. Yang kedua, anggaran mengikuti program yang sudah dibuat oleh MP yang sudah diputuskan dalam rapat. Yang ketiga, program pada 3 dewan dan MP agar lebih efisien untuk penghematan keuangan gereja. Yang keempat, kegiatan berupa kunjungan, seksi, dan kategorial agar dikurangi dan diefisienkan. Yang kelima, penggalangan dana untuk pembangunan dan renovasi akan dibicarakan oleh panitia pembangunan dan renovasi. Yang keenam, sintua dari week 2, 8, 9, 10 yang jumlahnya kurang agar segera mungkin mencari yang akan menjadi calon sintua dari weeknya. Yang ketujuh, panitia Pesta Gutilon dilantik pada acara Manabur Boni tanggal 14 Februari 2025, yaitu dari week 1, 2, dan 6. Kemudian, iuran tahunan jemaat diharapkan dibuat menjadi iuran bulanan agar iuran jemaat meningkat. Yang ke-10, pertangyangan week menjadi 2-3 kali per week per bulan dan segera dibuat jadwalnya. Kemudian, setelah ibadah bona tahun, seksi remaja akan ibadah mulai pukul 7 di ruang remaja. Kemudian, pelatihan pemusik remaja segera agar ibadah atau kebaktian remaja makin meningkat dan baik. Kemudian, jemaat yang tidak bisa beribadah di gereja akan dilayani kunjungan ke rumah. Kemudian, anggaran pengadaan aset HKBP Kronolong idensidentil di luar dana Huria. Kemudian, semua pemeliharaan dan pengadaan barang merupakan tanggung jawab MP. Kemudian, para halaru dan jemaat dapat mempromosikan ruang serbaguna Kronolong untuk disewa dalam menambah pemasukan Huria. Kemudian, perlunya penyempurnaan keuangan sistem akuntansi keuangan gereja. Kemudian, pada ibadah minggu, musik interlude dalam Manopoti Dosa tidak lagi dipakai mulai tanggal 9 Februari 2025. Kemudian, kami akan bacakan program anggaran yang dibutuhkan oleh gereja kita HKBP Kronolong untuk biaya rutin direncanakan tahun 2025 besarnya sekitar 1,19 miliar. Kemudian kebutuhan dana untuk program dewan-dewan, Koinonia 228 juta, Marturia 110 juta, Diakonia 274 juta. Dengan jumlah untuk ketiga dewan 612,8 juta. 612,8 juta. Demikian program HKBP Kronolong tahun 2025. Mari dita. Tuhan
nami nanami sahat mahita tu pelantikan ni panitia pesta gotilon. Alani tabegi majolo aka goar-goar ni panitia pesta gotilon ni huriat 1 tahun 2025. Songonong ni putusan ni huriata ya panitia pesta gotilon ima weksada 2 dohot onom. Ala dang sempurna depena sida. Roma sudah tujulu ruas ni weksada 2 dohot onom. Dijaha sekretaris mak. Susunan panitia pesta gotilon hari ulang tahun ke-106 dan panitia transformasi HKBP Kernolong tahun 2025. Ketua Brisbane Gultom, Wakil Ketua Washington Simbolon, Sekretaris Nyonya Sihan Yola Boru Sitompul, Bendahara Nyonya Pendeta Betty Nenggolan Boru Purba. Mahamutu Jolo. Weksada 2 dohot onom. Surat keputusan ketetapan nomor 6 garing D 8 garing DKI garing RI 1 garing H 1 garing S titik U garing 2 2025 tentang pembentukan panitia pesta gotilan dan ulang tahun ke-106 dan panitia tahun transformasi HKBP Kernolong Resort Jakarta. Pimpinan Jemaat Huria Kristen Protestan HKBP Kernolong Resort Jakarta yang berkedudukan di Jalan Keramat 4 nomor 37 Kenari Senen Jakarta Pusat menimbang 1. Perlunya mensyukuri penyertaan dan berkat Tuhan yang diterima segenap warga jemaat selama tahun 2024. 2. Perlunya mensyukuri bahwa HKBP Kernolong akan berusia 106 tahun pada September 2025. Mengingat aturan dan peraturan tata dasar dan tata laksana HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat, memperhatikan keputusan rapat jemaat HKBP Kernolong pada hari Minggu tanggal 2 Februari 2025 tentang pembentukan panitia pesta gotilon dan ulang tahun ke-106 HKBP Kernolong, memutuskan dan menetapkan: pertama, membentuk panitia pesta gotilon dan ulang tahun ke-106 HKBP Kernolong dengan keanggotaan seperti pada lampiran surat keputusan ketetapan ini. Kedua, panitia diharapkan mampu memenuhi target yang diputuskan dan ditetapkan pada rapat jemaat HKBP Kernolong pada hari Minggu 2 Februari 2025 yang lalu. Ketiga, panitia diharapkan segera mungkin menyusun program-program dan jadwal-jadwal kerja serta anggaran biaya. Keempat, dalam melaksanakan tugasnya, panitia berkoordinasi dengan pimpinan jemaat dan majelis jemaat sesuai kebutuhannya. Kelima, panitia diharapkan melaksanakan pesta gotilon dan perayaan ulang tahun ke-106 pada hari Minggu 12 Oktober 2025. Keenam, panitia diharapkan menyampaikan laporan pertanggungjawaban LPJ selambat-lambatnya 1 bulan setelah selesai perayaan pesta. Ketujuh, kepanitiaan akan dibubarkan setelah laporan pertanggungjawaban LPJ diterima di sermon majelis tabisan. Demikian surat keputusan ketetapan ini diperbuat untuk dapat dilaksanakan dengan sebaik-baiknya. Dalam hal terdapat kekeliruan dalam pembuatannya, maka surat keputusan atau ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Jakarta pada hari Jumat 14 Februari 2025. Pendeta HKBP Resort Jakarta, Pendeta Lamsar Edi Manulang STH, ditandatangani.
Dihamu kadongan nami naung di patujulu kapi panitia pesta gotilon dohot ulang tahun 100 onom HKBP Kernolong. Nama nukum ahun waing dihamuna. Radidu hamu mangulahon ulaon napi nasahat ni huria ni tuhata tuhamuna. Sai parguguan ni Tuhan idua kena manggulahon ulau ditongani hurianai martangiang mahita. Ale Tuhan idama akan naposom naung mangudukon ulaon ke panitia di huriamon HKBP Kernolong di tahun 2025. Pargugui jala parbisuhi manasida marhite todimi di bekas anakmu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Sekarang. Sudah ketua. Ketua nih, Rodo. Amang isi ketua nah. Rodo amang berspen. Atau ngamang pasahat. Oke. Putar mak, putar, mau kada pesan. Oke, geser nak. Sama. Iya. Turun mula mahita. Mari di mahita, sian buku de nomor 300 sia ayat sada dohot opat. Pasada marohata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na marhabangsa di Banua Ginjang, hupuji hupasangap habim magoarmu nabadiai na mamasu-masu, mandonggani, manggonggomi jala mangaramoti ngolu nami, daging nang todi nami sahatro di bagasan partikianon. Alani asi doho denggan di basam ale Tuhan, tarbaik kami marpungu di bagas jorom nabadion, marsaur dotho,
marhite partangyangan nami ima partangyangan bona taon manabur boni di tonga-tonga ni huriamon. Ramoti hami saluhutna jala posdo rohanami hodo debatana menconcongi ulaon partangyangan nami di bagasan partikianon parbadiai ale Tuhan asa tamah di adopanmu. Ale Jehovah debata amanami marningo tuhami di bagasan tikion imana pinatupani huriam HKBP tahun transformasi HKBP tahun 2025 on. Homana mangaramoti huriam HKBP dinalaho patuluson ulaon nang salhut akasakap nauli nadenggan si patupaon jala si ulahonon ni huriam HKBP asalam marsangap magoarmu marhiteragam ni akapakobasioni tarlumobima di pelayanan manang pakobasion marhite panidangion partangyangan nang songoni aka ulaon asini roha nanirahut ni tolu pacouon ima marturia koinonia dohod diakonia jaladongani persahalai aka uluan ni HKBP lumobima eporus HKBP asa di bagasan habadiaon jala hobar tulomo ni roham opu eporus HKBP manguluhon huriam HKBP on nang songoni di tingkat-tingkat aka lembaga ramotima ale Tuhan. Tuhodo hupasatami saluhutna ahadona naeng sakap ni huriam si eahan tujoloanon marhite jala naditogu-togu hami marhite tema tahun transformasi HKBP asa gabe ibaru manang berubah oleh pembaruan budi marhite membarui janji karakter kultur nang songoni kemampuan pelayan dot akar ruas ni huria nang songoni institusi HKBP hombar tuhatam na badiai nadigohi jalanani uluhon di tondim parbadia asa gabe huriam nahinalomohon ni roham tau pasu-pasu tu sandok portibion. Ale Jehovah debata amanami talumobima di bagasan partangyangan namion di huriam HKBP Kernolong Resort Jakarta nani uluhon ni amanami padita lamsar edi manulang tuhodo pasatami amanami nagabe uluan di tongani huriamon lehon nang tondim parbadiai manguluhon huriamon nang songoni akapar hobas namadongani mangurupi nasida lahu mamaritahon barita nauli marhite akka ragam ni pakobasion nadenggan di tonga-tonga ni huriam ale debata songoni nang akaruas ni huriam saluhutna ramoti manasida di tonga-tonga ni ngoluna di tonga-tonga ni keluarga nang parkarejoan dohot akka usaha nabe asa lamringgas toktong nasida pasahat to saluhut na ngoluna tu adopanmu asa nang ngoluna sida pe toktong ditogu-togu todimi jala didongani diurupi diajari hatam na badiai ido hangoluan nami saluhutna asa marture nang ngolunami hombar tulomo ni roham ale debata dinamar punguhami nang di bagasan partikianon mamboan saluhutna akka sakap nami tangiang nami nang sihol ni rohanami di nanaing manaburboni hami di tongani akka ulaon parkarejoan nami ramoti ma ale Tuhan tangihon pangiduan nami na posdo rohanami hodo Tuhan si tangihon tangiang jala ditangi hoko dialusi hodo saluhut pangiduan nami asadung cupang tiki nami manggotil muse tau las ni roha hami manjalo akadenggan ni basam
marhite akan nahusua kami saleleng di bagasan tahun 2025 on. Ajari jalanang perbisuki hami, asa saleleng mangula hami, toktong ma diramoti jala didongani hom. Homa ale Tuhan namandongani hami saluhutna ditiki sonang manang ditiki susah hami. Toktong dongani hami jala pargogoi hami dinamanggadopi ragam niaka pergumulan di bagasan ngolu nami. Patogu rohanang pikiran nami. Asa boy hami margogo mangadopi aka pergumulan hamaolon aka persoalan na huadopi hami di ngolu namion. Lamananda mahami di huasom na margogo situtudo ho ale Tuhan mangurupi hami di sandok gulmit di ngolu nami. Ale Tuhan debata pasu-pasu ma nang aka usaha parkarejoan nang mardalan asa toktong boy mardalan doho denggan nang aka padidangion pakatayon nami pe toktong di bagasan hasitongan dohot habonaron. Asa marutung hami di bagasan tikina jala tarpasu-pasu nangolu nami. Akadak danak napi nasahatmu di tonga-tonga ni keluarga natongon di bagasan persikolaan nadope ramoti parbisuki nasida lehon parbinotoan sian Banua Ginjang. Ajari nasida mamake aka partikian napi nasahatmu. Asa gabe anak na hinalomohon ni rohani keluarga natoras nang diadopanmu akadak danak nang pinasahatmi ditongani keluarga. Aka natoras pe ama ina ramoti nasida asa tau tiruan tu aka keluargana nang pinoparna. Akalan sia na tongon nuaing di bagasan ragam ni aka parsahiton alani usia nang nonggale pamatang nasida. Pos dorohanami toktong do diramoti jala didongani ho nasida di bagasan hatuaon nasida ganup marsada-sada. Ale Tuhan hubo kami di bagasan tangiang. Ima natoras ni ruas ni huriam na madalani pengobatan nuaing di rumah sakit Tarutung. Tangihon matang yang namion ale Tuhan ramoti ma aka obat ng paramedis nagabi parhitianmu patupahon hama malum tu natua-tua nami asa tung malum dihilala hombar tu huasom na mangula di bagasan daging nang ngolu nasida. Ale Tuhan Jehovah debata amanami saluhutna nahupasatami di bagasan partangyangan bona tahun manabur boni di bagasan tikion. Toktong dope hami marningot ia hami ale Tuhan na mangolu di tonga-tonga ni bangso nami Indonesia on. Ramoti hami saluhutna lehon ngolu na mardame na sonang boy mangula hombar tulomo ni roham. Lumobi ma aka pangulu di tonga-tonga ni negara namion asa mangula nasida hombar tuton dimina manguluhon nasida di bagasan biar midaho asa tikos denggan jala adil laho patupahon akan adenggan di tonga-tonga ni bangso nang negara namion. Atong ale Tuhan saluhut na upasatami tu adopanmu homa na manangihon jala ho ale Tuhan na mangalusi saluhut na pangidoan nami hombar tutiki dohot lomo ni roham. Pinuji maguarmu ale Tuhan debata sadarion sahatro di saleleng nilelengna. Amen. Huriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus di pertangyangan bona tahunon di nama mulai aka ulau di huria tahun 2025 sadarion Jumat 14 Februari 2025 laos tapatu pada pertangyangan manabur boni paingoto kita do ulaunon pabua dada ala ni gugota
menjadi saluhut nataula. Alai naroma hita tua dupan di debata pasahaton nasa hadiriota dinala homangula ulautai. Naroma hita tua dupan di debata asa ibana nama dongani mengurupi menupahi jala mamasu-masu ulautai marede hita. Tangi honota mahatari debata pasikopo dohot pada sipon saluhutna nanaing ulah honota lau pahoton patuguhor rohamuna manabur bunii maragam doaka siulauta dibasiani ima akasuasuanan nabui idao dohot tiopon alaina dibenari holana dibagasa sakap nabui di suraton adong do namar hiti media online diba mudal dohot guguta naung taparadi laho pahibangota di bagasan sataonon. Ido nagabibuni si suauta. Songono dohatan itu hata. Ope saleding adong tanoon. Dang jadi masohot saburon dohot gotilon. Ari ngali dohot arilas. Ari logo dohot rodoniari. Arian dohot borngin. Alani i taingot biba nuaing aka aha mananaing siulaota di bagasan nasa taunon. Jongjong mahita diadupan dito hatai, martangiang mahita di bagasan rohatabi. Amin. Mari dimahita sian buku di nomor 570 ayat sada dohot tulu. Puji Tuhan, lindungi
Kita majahahon. Ali Tuhan mangasahon hatam menabadiai rodo hami mertangiang mangido panupakmu hatam do namadok manang ise na mangulat tanona bosuron ma disipanganon alang halak na mangololoi merlangge-langge hurangan rohado sapalan naung di luas asini roham hami manguduti ulon nami di hauma manang di porlak sai paborat mahami di bagasan pos ni roha dohot pakirimon natogu pasu-pasu mahami laho mangulahosa pasu-pasu ma saluhut ulaon nami Mangasahon asi di rohani dia bata amang dohot Yesus Kristus dohot di parbadi dewa umadok pos marohamu ulahon hamu matanoi dohot ragam ni aka ulah muna nadengkani aisian Jehovah si topa langit dohot tano odo ro pangurupion tuhamu martangiang mahita. Ale Tuhan dia bata manamina di Banua Gijang hodona puna langit dohot tano oro dipanggisina sudina. Jadi-jadian di tengah mudu sudina adong jala na pinar mudum dohami natino pamon. Na pungu dohami no waing di joromo mangido toho. Saya digohi asi di rohama sudin ngulu nami. Saya leho maudan dohot las niari di tiki nabi. Napagabihon nahu ulahami. Asa jupang hami parbuan adengkan bahen hanguluan dohot si panganon si kanupari. Saya lampat ada homa tu hami gudang ni dengkan di basam. Asa hubo tu hami modok mauliato tuho. Dohot mamuji goarmu nabadiai. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kodul mahita. Martangiang mahita asini rohama dehamu dohot dami sian Tuhan debata amatai dohot sian anakna Yesus Kristus tuhatai amin di hamu manami nanami hita suluhut na hata di debata nagabi jamita di partangiang ata bornginon hobartu tema ni tahun transformasi dibuat sian Roma 12 ayat 2b berubahlah oleh pembaharuan budimu alai gabe ibaru mahamu dung muba pikiramuna alai hujahama secara menyeluruh ayat 2 jala unang gabe sarobang hamu dohot portibion alai gabe ibaru mahamu dung muba pikiramuna asa tahu hamu mani bangi lomoni rohani debata imana uli nahi nalasona dohot na sundenggan ima sahatna. Dehamu amanami inanami kita saluhutna. Adong dosa ada buku nama nurat taringot bohado jolma mengadopi perubahan. How move my cheese. Siapa yang melarikan keju saya? Di sini gobaron satabi sakelompok tikus dohot sakelompok dolma. Di pardalanan ningoluna mardala dosa tabi tikus dohot dolma menemukan gudang keju. Di sedengana Jepang, Pajupang, bagudungi dohot jolmai, adong gudang keju. Ganu pari saya Romana sida mengalapi, mengalang si panganonon. Hari pertama, kedua, ketiga, seminggu, 2 minggu, saya rodope. Alai dung 2 minggu lo janaina, jolmoma, mulai ma dibahas meja-meja jonok tu si, asa orang tinggal mangaltup. Anggo bagurung dah muda do. Muda.
Dung 3 bulan 4 bulan gabe tiba-tiba mesti pondok-pondokna. Asal harus disimudum. Jolmai. Kebiasaan membentuk ala saya terus di ganupari lalu sisi menguluna. Alai bagudungi muda ada terus. Dung 1,5 tahun habis kejui. Habis. Ai terkaborata de jolmai. Ise manako keju. Ise babua. Sudai burai, sudai hantam, sudai ilului. Ala saya holana marungut-ungut, mamurai, dohot dang ngadong bebe semangat, ala di rohana ngana di takkodo. Gabe dang adong beguguna, gabe so adong be harapanna, gabe so mampu berpikir, gabe so adong be kreativitas, saya soma. Ala yang gue bagudungi mardala terus. Mardala terus. Dang sodi saya mau magon, iluminasing. HP di balik dia lu mesti gudang ni keju na luar biasa, gudang na. Ima perbedaan pemahaman, karakter, perilaku, kultur, dan segala sesuatu. Jamato sono duhin noeng kita, ala ganupari berubah situasi. Ganup tiki berubah gaya. Per minggu, per detik, per bulan bertambah terus ala ido hai baruon. Dang boy do honota swadong hai baruon, swadong hamu baon, ikut tetap do bergerak maju. Ala ni molo didok diturpuk-tur berubahlah oleh pembaharuan budimu. Alai gabe baru mahamu. Molo tazaha di jodoh terpuhi unang sarobak kamu do portibion. Aha maharwana sareb bang portido portibion. Molo portibion rohananian ibana mengatur portibion. Hobar tulu monohana portibion. Hola dang cocok turuhana tak kasihai. Hape manang buhadang bu kita mengatur portibion. Terbatas do kita disi. Kemampuan orang hidup di zaman ini adalah ketika dia mampu memahami, mengerti, menempatkan diri di situasi yang berubah. Bahwa kita menjahat tanda-tanda zaman. Pada kelemahan-kelemahan di gudang selaku pelaku ekonomi. Dia masih tetap bercokol di konteks-konteks lama, konvensional, HP Roma, gaya online, gaya segala macam, dan terjebak, tergilas sama ibana di sini, tergilas. Jujur mahita nuaing, gudang kita nuaing sesak nafas alani hati. Ikirim pahopu magabar, ala dang tawa tu mabuka, ay wala mabuka o. Dikirim ala aplikasi di HP meragam-ragam. Dak sudah para di aplikasi. HP ke generasi muda, mereka memiliki aplikasi yang luar biasa dan itu ketika kita dikirim ke kita tidak mengerti. Godang naik tertipu jol manuaing alani permainan sisongoni ketika kita tidak mau berkembang, mengerti, memahami harus luar biasa. Oleh mahita bermasalah. Berubah sasitona hatasian metamorfose. Berubah. Bohama carana berubah. Mulai bahan akasian hata asli dan sasitongna bolo bermetamorfose mangihutun hata asli ima perubahan sian kepompong jadi kupu-kupu. Kepompong dan kupu-kupu dia mempunyai tubuh yang sama tetapi penampilan yang berbeda, gerak yang berbeda dan cara kerja yang berbeda. Kepompong saiso ala yang go kupu-kupu lincah, gesit, bergerak luar biasa, dang mau tuh. Ala ni molo nuaing tema-tema di HKBP, kita berubahlah oleh pembaharuan budimu. Dang pahean
dan gaya makanan, dan gaya berbicara, manang casing na berubah, tetapi akal budi, karakter, pemahaman, penglihatan, visi, kreativitas. Dan sedohonot tabanggo hamina julu, dan masabe. Diangkat do turputosian sejarah ni gereja reformasi. Ecclesia reformanda semper Ecclesia reformata semper reformanda. Tema yang diangkat di Martin Luther. Gereja yang hidup, iman yang hidup adalah gereja yang setiap hari memperbaharui di gereja. Ecclesia reformanda semper reformata. Gereja yang hidup dan gereja yang mampu bergerak adalah gereja yang setiap hari diperbaharui. Haporsiaw na mangulu pesongoni, hak ngulu na mangulu pesongoni, segala sesuatu harus berubah, segala sesuatu harus dimengerti. Alan hindi hamu akama namin molo tabahin nuang diobason. Sa sitong na molo tabahin mana berbuni. Pertangyangan bona tahun. Sa sitong na ahad ng anota na mabahin komitmen janji do hitadisi. Ala mula ata masudin ay baru akapakobasio di huriaon. Ala una kola di huria. Nunga tabahe para dia akabuni suasuanan. Artinya adong harapan, adong keinginan, adong cita-cita. Ala nang adong lapatan yon nanggo disodon. Anggo hola di piako di sodo dong merlapatan non atong suan, jaga, rawat dan pupuk segala sesuatu itu. Jangan harapkan orang lain untuk memperbaharui diri. Jangan harapkan orang lain untuk menolong kita. Jangan harapkan orang lain untuk menggerakkan kita, tetapi kita yang bergerak maju dan berkembang. Elas tatanya ke pesa minggu rodang merperbuyo. Orang yang bertangyahi tegar jauh. Nomor perbuat. Alebu ma, suama tutano, siram pupuki ma, jaga ma. Hati-hati pesongon itu. Pesongon itu. Mula diberek kamu omang agak pincang dua merdalan. Ala tahu pitu polisi ponggol do patot tabrakan. Tahu pitu polisi. Duli-duli baru tamat SMA. Alat tabrakan harus digips. Modu musada 1 bulan 4 ton. Dang boyo jongjong dang boy merdala. Pak kana dona ponggol, anggo pak siamu dang mahua. Alai dung sada 1 bulan dilatih mau merdalan. Pak siamu dona patah, alagay mau to do pak kiri. Ada rakyat dipakai sada 1 bulan. Sada 1 bulan udah dipakai, dan boy, HP nggak mau pakai 10 tahun. Pola sada 1 bulan doso, dan berfungsi. Otak pesong, unang sangat terpudu. Hati juga sama, kreativitas juga sama. Keinginan, jangan pernah tertidur, jangan pernah diamkan. Dia harus membangun, terus bergerak, terus berpikir, terus dengan penuh kreativitas. Buasa songoni perkembangan di Cina, arahan di pemerintah, Sudina Sajolo Marisi harus bisa mengerjakan sesuatu semarguna petaho. Dia harus mampu mencipta apapun nang pesemarguna. Artinya otaknya, daya pikirnya, kreativitasnya, harapannya, semangatnya terus dipacu. Lilin Duhami di Bandung. Luar biasa cara kuliner di halakon. Pola bayam, olo ono macam. Mie bayam, keripik bayam, udah meral. Anggo halak batak, sorno pembatu balangai selesai. Kreativitas. Mereka penuh kreativitas. Mereka bujo hola set tepung do aci, nagudangan on. Aci disolok, cilok. Aci digoreng, aci dicireng.
Baso digoreng basreng. Sudah holan di pabali-bali sida. Habis kita hola godok-godok. Artinya banyak hal. Kebetulan dang tu si jurusata. Napar pudion adong Facebook. Sian Renat Kasali hujaha. Suku yang paling banyak melahirkan sarjana adalah orang Batak. Suku yang melahirkan di dunia, di Indonesia. Melahirkan sarjana adalah orang Batak. Sian sudina sa suku-suku di Indonesia. Utibu kita sian Minangkabau. Apalagi sian halak Jawa. Oleh satu dia de maknanion. Kepintaran tanpa kreativitas, tanpa memperbaharui diri, tanpa mampu menempatkan, tanpa mampu memakai. Olah karotas dui. Olah karotas dui. Kuria pe oma tantangatan wai. Kalau nadong perubahan diri ada kemasa sifat ditanami. Tapi nanti pakai udah kemasa udah julu. Seorang kita dak tetap HP sepeda motor doh, na segala macam. Alai nuaing biasa itu. Segala sesuatu yang kita miliki sekarang itu belum pernah terjadi zaman-zaman sebelumnya. Karena itu jangan pernah terlalu bercokol di hal-hal yang lalu. Dak kiamasai, dak kebau-bau nih. Kita lihat urgensinya. Jangan terlalu kaku dengan segala. Harus lincah. Jangan terlalu membebani, terlalu rumit, terlalu bertele-tele. Warna mana lincah, unang kepompong, kalau namang guit-guit, dangarong diula. Kepompong. Kupu-kupu dia bergerak lincah, bisa ringan, bisa menarik, bisa menjadi kemana dia berjalan. Gereja harus bergerak lincah. Organisasi harus bergerak lincah. Unang sorat, terlalu banyak menarik, terlalu banyak naso makihi ujung na nangbe masih ini PKB olo putus sada kalau di pesawat opat mesin turbuna mau serong do saya makan gurgarion olo do gebi dua turbe mati ujungnya badang be hari sama nanga kalau komitmen janji kita hari ini di tahun transformasi mari bersama-sama jangan cari kelemahan. Unang mga luna hurak kita, daluli manadumengan, bagaimana kita bersama-sama. Apapun yang mau kita lakukan. Gabi luar biasa. Unang pakai ciri-ciri ini politik. Unang sarobak kita doot persipion. Nda si Paulus. Alay gabi baru mahamu. Dung muba pikiranmu. Dung muba. Berubahlah oleh pembaharuan budi. Pikiran. Mula-mula kita di hati Indonesia akal budi. Mula-mula kita itu sejarah penciptaan akal budi. Itulah roh Tuhan. Kejadian 1, Kejadian 2 ayat 7. Lalu Tuhan menciptakan manusia dari debu dan tanah. Dan dia menghembuskan nafas kehidupan ke lubang hidungnya. Dan dia mempunyai roh kehidupan. Karena itu nafas kita, akal budi kita adalah roh Tuhan. Tidak baca nuang roh ni Tuhan depan tapakeon manang na roh ni pertibion. Itu makanya Paulus berkata jangan menjadi serupa dengan dunia. Unang sarobak kamu dopol. Karena Paulus melihat jemaat di Roma dan secara menyeluruh mereka selalu mengandalkan kemampuan dan segala macam. Katakanlah apa yang keinginan daging. Paulus jangan menjadi serupa dengan. Berubahlah oleh pembaharuan budi. Allah berubah mahita senang. Bergerak mahita. Lincah. Unang tasorati. Ay si Pata na magudak kudo tayo tongi. Gibi sorat itu na mardalano. Magudak kudo. Di opa di so persoalan 7 tahun na salbu. Lu jadi mababuni. So unang-unang 10 tahun na salbu. HP si Patu tinuhar 10 tahun na salbu. Nang minuto tapi nga bolongi. HP persoalan perbedaan saya buat buanu.
Sorak matung, dang bergerak, dang lincah. Tabu ngului pedang tabu. Halak do marlasi roha hita marungut-ungut. Halak do dapotan hita busi saon. Molo juanggu. Kita bebaskan, asal lincah hita bergerak. Ay molo taing apa sudah selesai. Apalagi lamu tabuan, lamu borat, lamu bergerak. Bebaskan hari ini, berubahlah oleh pembaruan budi. Kita merubah cara pandang, cara fikir, cara melihat segala sesuatu. Harus dengan pemahaman akal budi kita yang dari Tuhan menjadi dasar, menjadi titik berangkat dari seluruh keputusan. Alani nuaing molo tamulayon, boni nauli nadengkan. Dakya dibuat kalak bodi na lapungon, nong sega. Harapan nahado. Asaro na dengkan. Dakya bodi parbuih boni na sohasea parbuih na dengkan. Atong pertangiangan don, komitmen doon, keinginan doon, cita-cita doon. Ta mulai madohot boni na dengkan. Mula mabuat boni harus yang terbaik. Karena itu mau lakukan segala sesuatu harus yang terbaik, jangan setengah-setengah. Adong nodong aku sudah iboto, marmusik iboto, mengajari di boto, marorga di boto, marhukum di boto, guru boto. Ada dak sudah jelas, sudah dengar na jelas, sudah iboto. Ono. Kita harus kuasai apa jurusan kita, apa yang kita mampu. Unang sudah sap-sap, tapi dang tulus. Alanima dihamu kamanami nanami. Mono tajaha ujung diturpuk tahun, macai menarik lo si palus madok. Asa tahu hamu mani bangi lomo ni rohani debata. Imana uli nahi nalasonna dohot nasudingga. Karena itu kita pakai waktu ini, kesempatan ini untuk melihat apa keinginan Tuhan, apa yang diinginkan Tuhan. Sebab apapun yang kita kerjakan, kalau kita lakukan dengan sukacita, dengan latar belakang atau dasar kebaikan, dengan kasih, itu pasti akan menjadi persembahan bagi Tuhan. Amin, martangia kita. Mulai Tuhan di bata manami hupasahata mintu adopamu di bornginon. Di padomuhu hami sian genep inganan nabibi. Marpungu martangiang tua depamu. Obartu sakap ni perdalanan ni huriamon. Mulaan nami ma'aka kegiatan-kegiatan na bersifat kategorial, bersifat seksi-seksi, aka persermonan, partangiangan, program dohot aka kegiatan. Alani Roma hami tua depamu Tuhan. Saya pergugui jala parbisuhi hami mangulahoni. Asa saurdut saluhut aka parhaladum nang saluhut nasa ruas ni huriam. Dot aka unit-unit pelayanan. Nani hobasan ni tolu dewan di huriamon. Asa sudawi saluhut namay saroha sa pikiran. Laho paturehon laho manguluhon dot mangalului na dumenggan. Asa huriamon gabi hataridaan di lomo ni roham. Jalaboy gabi dalam arbarita nauli. Gabi kesaksian na mangudu tu na humaliang. Paso-paso masaluhut ruas si huriam. Nang lumubi program ni huriamon. Na marsakap dohami Tuhan. Ala yang guna patulus satu kodo. Urupi mahami mangulahoni. Ajari hami patupahoni. Di saluhut nasa aka unit-unit pelayanan ni huriamon. Asamar hiti-hitima. Takasma panidangion. Parsauran nang holong ni roha siya tonga-tonga ni kuriam di nama humaliang nang di tonga-tonga ni ruasmu. Pos marohan nami diho, bonaan nami ma akapakobasyon, marhiti-hiti na tulu dewa ni, dohot nang marhiti-hiti aka ragam ni seksi kapunguan, atong jongjongi masaluhot na, asa di bagasan dami nang hasonangan. Asi maroham, saluhot na akapangiduan nami, rencana nami. Lumobima dia kapangiduan ni saluhut ruas ni huriam naung di pasahat tua dopamu. Sa tatong tangihom ma eleh-elek nami
pangidoan nami. Jala sisa dosa pengalasian nami. Marhiti Yesus martangia kami tuho. Amin. Mari dimahita sia nomor 600 sia pulusada. Dimulai sana na perjulu huhut mapapunguhon pilihan 7 2 kantong. Tangiakan mapiliata martangi yang mahita. Ada dia bata manami na di Banua Kijang hodo haroroan di saluhot silihon nadengkan. Doho nasa uli basa nama uliutus. Ho pasahat kami masya na nilihom itu kami pilihan nami itu. Sa ijalo magabi uap na khusus di jolom. Paso-paso may jalara mo tiasa ho para siya kami pilihan nun. Pati buluhon harajaw mo dito nga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti to dim. Asalam mo tada kami gudang ni silihol-lahom ito kami. Asalam kiri kami modok mo lihat ito ho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin ramado mahita di tangiang aliaman nami. Aliaman nami na di Banua Kijang. Say pinarbadia magwar. Say Roma harajon. Say saot malomani roham di Bonotongo songon na di Banua Kijang. Leho mo to hai misalyon hang luas siapa. Una kami toki hotu pangujunan. Palua mahamisian pang.
Ay horona puna haracao. Dohot akuku. Rodia sangapon saliding. Di paso-paso jala diramoti Tuhan di batama ho. Di sodako Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana mida ho. Di dopako Tuhan di batama buhina tuho. Jala di pasar hon madamena tu todim. Amin. Horas mai tamanginang adong dodi patu pahuriata kopi na tonggi dohot tes manis na tonggi asarapat kita makalasot